Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei gaychamv hei Mark rui hymei theilana palou pi tuang e. Mark kabam 9, karian 14 khou rui 29. Kaniw rui ziap nunc daeng khou tei guangpui ganv khou meic kangdai rui kaniw daeng khou bam haengna riakdanv dinhmei nunc gaanvsaekc rui kaniw ta agina bammei ta kaniw how the. Khoutei meic kangdai rui kata how rap pwkhou ha lala the. Kumna kaniw rui kadaeng khou paguangna kata kalum the. Kamei rui kaniw khou than the, Nangniw tabui lam khou kaniw lev agi bam ta cho? Khoutei meic kangdai pang khou tei rui ganv khat rui kakhou daw the, Dinhpouc, lat sa ngam makmei ravsic gutmei anac mpouh ta nang daeng khou nduangc guang tuang the. Hei tei rui kata sinsw khou, kata kandih khou thuipun keyna kumna kasa buam patna kahung kai kariak riakna chagang bam rap rap e. Kumna ai rui nang ziap nunc khou nthau gatlou khang sa the tiki kaniw ngam mak khe. Khoutei kamei rui kaniw khou daw the, Hei lwm makmei meic kin thiu, ai rui nangniw pang khou asan bam nina cho? Asan nangniw lev khaeng bam nina cho? Kata adaeng khou duangc guang o. Khoutei kaniw rui ngalouna tei kadaeng khou duangc guang the. Ravsic rui kata how rappui le mi na tei tithei lan key the. Kumna kandih khou thuipun keyna kasa buam patna liaulu liaulang bam the. Jisu rui kapu khou than the, Kakhou heikumna pat bammei asan tingsaeng tha. Khoutei kamei rui sa the, Ngana khou rui di the. Kata sw maan khang katup sina mai khou ni dui khou ni phaiclou the tiki, nang rui ramh khat swlou ngammei thei zauc nzianlouna aniw ta nkhavlou o. Jisu rui kakhou sa the, Nang rui ngammei thei, lwmpuimei khang thu ramh katana tai ngam tu rana de. Mi ding khou tei ngana pu tei rui kau pat the, Ai lwm e, ai lwm makmei khang tei nkhavlou o. Khoutei meic kangdai rui pakaduai guangmei ta Jisu rui how lana kamei rui nthan makmei bumaengc ta tei luna sa e, Mi na ti hei sa pat ngam mak khang khatni sw ngam mak khang swloumei bumaengc, ai rui nang khou latdanv e. Nang kakhou rui tat pat kan tho. Nang kakhou tabui nungc sini gut dat nuh mak khe. Khoutei kau ranvna kata tithei lan kasi keylou lana tat pat kan the, kumna alau tei theihmei kum the. Kum ti khou kaniw meic gayna rui sa the, Kamei thei the. Tiki Jisu rui kabaanc sinna kata zay thau the, kumna kamei thau ding ngam the. Kamei kainung khou gut pwkhou kaziap nunc rui kakhou charai swna than the, Aniw rui mi ta tei tabui zaeng rui nthau gan ngam mak tu cho? Khoutei kamei rui kaniw khou sa the, Huayneymei paan na rui heikumhmei hei nthau pat ngam e. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zaeng khou bammei nziandiangmei asei kaina guay thiu, ravsic, Seitaan, Diabol hei nai chang tina de. Nguay, nai e tiki Ravguangc hu khou thu kangam mak ge. Asei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista rui na ravsic gutmeipu ngalouna ta tigaylou kanmei ta aniw rui how e. Aniu kandih khou hei film zauhmei ganv khou, movie kasiamhmei ganv khou, Seitaan ravsic gutmei tuang kaza kaza aniu rui na how e, but kummei thei meic pingmei tuang charynna tuang aniu rui na how e. Film khou Seitaan lun hei aniu khang kathiak khou kachei naimei, hamhmei thei nrumh ta nuang kanmei, hamhmei thei kalun kaliak gayna, thiam ni khou kalun kaliak gayna guang lana, maansei ta ray ta rap na kalun sina thau nuang rap twmei tuang kanu ni aniu rui na howlou e. Zauc khou, zauc kuayna zauhmei kang khou, aniu kandih khou hei, kandih baih baih khou hei, bomb rui, mei thei tankers nunc rui, aeroplane jet nunc rui rih sw bammei kumna, aniu panty khou ni rih sw bammei, simei le gaymei, akhatni Ravguangc le ravsic hei rih sw tan tan bam kumna, aniu panty khou hei, aniu lungc khou hei, aniu kaikhunc khou, aniu bumaengh zaeng khou rih sw bam e. Seitaan khou nai chang tina the. Diabol khou nai tina di the. Mei tuang Diabol nai bammei zaeng khou ruina, aniu khang hei chariak thay bam kandiu khang, ramh thay bam kandiu khang, kaipouc ruina aniu khou tithay pat tuang e. Aniu ruina film zauh bi kan khou, kummei thei book gay makmei tuang book pa bi kan khou, hamei thei aniu ruina tu zang bana, tu hian zang hana, kummei thei ntha bou lamei tuang khou, syan chuapmei khou, mei thei ganv khat ta sw kasi kasamei khou, society khou latzan gay makmei phungc guangmei, hamei thei ganv khat ta karaeng zauczihmei, aniu kaikhunc mei kahak ta sini aniu ta nzianmei, kak ta sini zuan tumei, rav sina tii panmei, kummei thei khaklang khang swmei, maansei lungchamh bammei namna guay tei hei kalang kalang tiipatmei, zauczihmei hei mpeyna pat bammei hei thow rui cho, thow baanv khou rui cho ti thei, Diabol ravsic gay makmeipu rui e twmei tei aniu thay e. Tiki kalun thu how ma, akum tina cho. Guay zauczihmei ni aniu daeng khou guang bi kan khou, zauczihmei lun kumna sw guang mak ge. Kaganv kasaek thu ntau ganv thu, kaniw guay kalun gay hammei khang swna, kalung gaymei swna, lat gay sana aniu guay tan thiam e. Hei di kumna ravsic rui ni aniu khou heikumna lialou pi tuang ni azuh nai e. Tiki asei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina mei alaupu galouna tei how bi kan khou tithay lan keylou lana, simei gay makmeipu ta tithay lan kei kasa buam ti patna, tithay khang sw kan tiki kaipouc Jisu Khrista rui mphutna ravsic tei hei kakhou rui tat pat kan o, tabui nungc syan kut dat ri tho twna lulou tina kumna hei ravsic tei kakhou rui tat kan the. Aniu guay tuang church khou thu than thiakna dilou e. Samei kiu thu aniu Christian panty khou hei mei bumaengh tuang ri tei hei ngam kho twna e thu ravsuai khou rui na rui ngam e. Kumna aniu guay tuang bumaengh tuang ri tei hei ngam khang tu thu tabui tuang thiak sini na cho, lwmmei le kazauhna ravsuai huayneymei khou tanna bam khang, Ravguangc latkaeng ta matatna ganv kathuicna khou machunna nkingna thayna bam khang, khatni thanmei tuang mass, katmei tuang mass kazauh tan tan khang, kummei thei adoration swna, rosary sana, kummei thei sacrament tuang thuimei sw khang, nuanc dauhmei tuang sacrament laa tow khang, nzianmei tuang taanv taanv khang, hamei thei baanchara nunc ta huayney khalou khang naimei, aniu pui Mary ta hamei thei aniu guay tuang favourite saint ta huayney khalou khang naimei, heikum kummei ruina bumaengh tuang ri, simei gay makmei tuang ri ta ngam e twna aniu Catholic Church khou kumna dilou the. Kummei zaeng khou ruina nzianmei sei kaina guay thiu, ravsic hei Diabol hei Ravguangc ma khou thu kangam mak ge. Kangam kasi mak ge, Jisu Khrista zanc san bi kan khou kumna kamei dingna pat kan tuang de twmei tei aniu thay the. Kummei zaeng khou ruina kata ping bam khang mak ge, nuanc ta ping bam khang mak ge, ryanramei ta ping khang mak ge, tabui cho tiki Ravguangc khou lwmloumei ngam ta ruina aniu khou titatlou puni, huayney ti thei, khatni aniu lungning khou tanna bam ti thei, Ravguangc rui charynmei tuang taanv aniu khang tiilou puni, gaeklou puni kumna ping rui khou, bau khou, gaychamv tei aniu dinc di khou. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.